Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr, illa alladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallah, sadaqallahul aliyyul azim, amma ba'du. Saudara yang hormati muliakan, dane-dane pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, panitia pengajian majelis taklim yang saya hormati muliakan, singkatnya hadirin hadirat, jamaah bini laki, inaq-inaq tiang, niniq mamiq sanak bije yang tiang hormati muliakan, mudah-mudahan pelungguh tiang tekican oleh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan maghfirah ampunan Allah. Amin. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ridha Allah. Amin. Mudah-mudahan kita semua masuk surga bighairi hisab wal azab. Amin. Mudah-mudahan kita semua diringankan, dijauhi dari siksa kubur. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq pertame, daweg ngiring pelungguh tiang. Kita sama-sama, bareng-bareng, sareng-sareng memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang alhamdulillah, pelungguh tiang masih tekican nikmat sehat, nikmat sempat. Masih pelungguh tiang tekican nikmat umur. Masih pelungguh tiang tekican nikmat iman Islam. Pelungguh tiang masih tekican istiqomah. Niki merupakan semua nikmat Deside Allah Ta'ala saq ticanin tipaq tiang pelungguh sami, dengan harapan mudah-mudahan pelungguh tiang mampu membalas dengan memperbanyak bersyukur kepada Allah. Amin ya rabbal. Terutama nikmat Islam, Ibu Bapak. Nikmat Islam niki nikmat yang luar biasa. Pelungguh tiang wajib bersyukur karena pelungguh tiang masih tekican jadi dengan Islam. Karena pelungguh tiang jaraknya dengan Nabi 1400 sekian tahun. Pelungguh tiang jarak kance Nabi, tetapi pelungguh tiang mendapatkan percikan cahaya Nur Muhammad. Bayangkan, Kebon Tengah niki jaoq kance Mekah. Kebon Tengah niki jaoq jarak pelungguh tiang lahir kance Deside Nabi. Bahkan dari pertama kali diciptakan Nur Muhammad, ribuan tahun pelungguh tiang jarak. Tetapi pelungguh tiang mauq teelekan, mauq tepercikan Nur Muhammad, pelungguh tiang jadi dengan Islam. Sementara lueq sahabat, lueq keluarge ndaqan bareng kance Nabi, ndaqan rapet kance Nabi, bedait kance Deside Nabi, laguq ndeqman mauq tican nikmat paling beleq, nikmat Islam. Siapa contohnya? Abu Jahal, Abu Lahab. Padahal ie bareng kance Nabi. Laguq ndeq mauq nikmat paling beleq, nikmat Islam. Makanya bersyukur pelungguh tiang, jaoq jarak kance Deside Nabi. Jaoq Kebon Tengah kance jarak Deside Nabi. Tetapi pelungguh tiang polih elekan percikan Kecerit resitnya Nur Muhammad. Syukur jadi dengan Islam, alhamdulillah. Lamun tiang jadi dengan Islam, ibu bapak, insya Allah pelungguh tiang selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal. Makanya di dalam kitab Barzanji, وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الدرر الكريمة والجباه. Pelungguh tiang mendapatkan nur, cahaya iman, cahaya Islam, sehingga pelungguh tiang termasuk umat-umat yang beruntung, umat-umat yang masuk ke dalam agama Islam. Alhamdulillah. Terjadi dengan Islam dan syukur, selamat buat dunia akhirat. Bahagia tuah insya Allah dunia akhirat lamun tuah jadi panjak umat Islam. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Alhamdulillah. Boleh terbaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sengaq niki ie teparan aran Nabi, unin teparan niki taletan di dalam surga. Pelungguh tiang betaletan leq bangket, araq bibit, araq beneq, nggih. Bangket yo solah, tetolah baruq pasti. Tegaru julu, araq aiq. Ie pun telepasang, ie pun solah tetumput, maka tumbuh menjadi padi yang subur. Begitu juga pelungguh tiang lemaq. Lamun gene betaletan mangkin leq bawon dunie, lemaq tu leq akhirat tempat. Napi jari taletan pelungguh tiang? Base Nabi Ibrahim, tipaq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, tepesen suruq umat lueq-lueq entan betaletan leq dalem surga. Napi jari beneqan? Pelungguh tiang memperbanyak kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Sengaq tanaq surge seno, ibu bapak, ie luas. Tanaq surge seno ie subur, ie solah, musilaq makin kuat-kuat betaletan dengan memperbanyak subhanallah walhamdulillah. Lueq-lueq sambil tesaq melinggih, Bapak, sambil ngupi, Bapak, sambil ngelanja, mesti. Sengaq kupi kance rokoq ie kance. Nggih. Kupi kance rokoq, kupikir sesopoq. Allah Ta'ala lebih pelari. Kopi rokoq, kupikir sesopoq, Allah yang Maha Esa. Berarti lamun kupi kance rokoq araq, tenang pelungguh tiang ibadah, alhamdulillah. Silaq jemaah laki lemaq bukaq puase, nggih. Medaran nginem juluq segediq segelas, ngelanjar juluq ape langsung sembahyang? Ngerokok juluq ape langsung sembahyang? Ngerokok. Sengaq bareh lamun mandi ngerokok nyalaq, ilu alinangan. Burung naq tutu sembahyang, bisiq ngempek, belok, lalu ngerokok juluq bareh mun selesai, mana-mana setengah wan melek. Nggih, ya, pun sembahyang. Sembahyang. Adeq saq ndeq berakibat batal bareng nggih. Sengaq sampai udah sembahyang masih berangen rokok, berangen kopi, jaq kurang solah. Jadi nanti tenang, ngopi juluq, ngerokok juluq. Makanya dimasak rokok araq, laguq araq langan mauq pahala, ibu bapak nggih. Permintaan mauq pahala ngerokok dengan surga Allah. Dengan sugul ngumpul Allah. Berarti pelungguh tiang inget ngerokok doang bersih. Berzikir. Makanya pelungguh tiang petaletan makin lueq-lueq tebaca subhanallah sambil-sambil desaq mesari, sambil-sambil desaq, napi aran niki, istirahat. Masya Allah. Insya Allah, lamun lueq entan petaletan ibu, inaq, lemaq tu leq akhirat taoq ramping. Makin jadi begitu, apa lu? Pelungguh tiang baca subhanallah, nah, pire luar biasa. Demen baca alhamdulillah. Alhamdulillah niki luar biasa, ibu bapak. Tersebut dalam sebuah kitab, kalimat alhamdulillah araq baluq huruf. Dan napi mane, sai-sai lueq entan baca alhamdulillah dengan seno yaq tican tame leq lawang surga saq baluq. Alhamdulillah. Ya Allah. Kadang-kadang saq sekediq-kediq kalimat lueq beleq balesan, beleq fadilah, beleq balesan leq Deside Allah. Laguq kadang-kadang timaq jaq ringan, susah ucap. Ape? Inggas bejumat doang, tiraq mane-mane gamaq telung dase telu. Nggih, zikir saq inggas Jumat, aku lueq masih lueq saq lalo dari sama si mandi. Padahal minta luar biasa, pahala paling berat. Kalau tiang baca tasbih, baca tahmid, baca takbir, paling berat pahala niki, ibu bapak. Usilah. Geneng-geneng, begaq-begaq. Nggih, begaq. Iya, lantaran lebih ridho Allah Ta'ala, tulus gawe ikhlas, insya Allah pelungguh tiang akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, lamun ngiring pelungguh tiang, ya, geneng-geneng endah baca selawat dan salam. Tipaq junjungan pelungguh tiang, Nabi pelungguh tiang saq sangat luar biasa dan mulia. Nabi niki ampun ayat jamaah, Nabi pelungguh tiang niki sampun terjamin tame surga. Wah terjamin. Dosa saq yang akan datang maupun sudah lewat, langsung teampuni, wah terjamin. Paling solah akhlak, paling mulia manusia, paling ndeq naraq dosa, maraq kebeleq tengo doang keceqan malik ada dosa bersediakan. Laguq Nabi dakaq menu tan bersih, laguq ndeq uah abot ibadah. Ndeq uah abot tuh sembahyang malam. Deside Nabi pire tan sembahyang malam? Ini jeker-jeker bengkak baq nae siq sujud. Siq sembahyang malam baq nae. Jemaah bini, jemaah laki, lueq ne baq nae nanti. Sin boye TV. Ngerene. Lueq baq nae sin lalo merang. Bekerem. Lueq baq nae sin lalo. Oh. Pelungguh tiang belum jelas. Neraka atau surga yang tiba. Dosa kembali keluar bilang jelo. Belum tentu tuah mauq ampunan oleh Deside Allah. Paling lueq dosa, paling bayu akhlak. Muka sebel tak ero surga. Dakaq menu ndeqman jelas lain tetame, ndeqman surga yaq tipaq, dosa ndeqman jelas jaminan ampunan, buat akhlak ndeqman solah, budi pekerti ndeqman bagus, laguq kabot tiba ibadah. Enggak pikiran ibadah. Ibadah. Ibadah jaq males, ngaji males, sembahyang berjamaah males, bersedekah males, puasa apa? Laguq-laguq isin balung jangga pikiran. Ndeq tao kurang lamun isin balung. Lamun lapah tiang jaq baruq setenge jelo doang diisi tiang beterus selapuq batok lagar sini. Senine doang bareng berembe jage tenengan beli lader aran lapah. Lamun-lamun roh nyawe ati pelungguh tiang lapah nike pikiran. Napi imbalan roh? Al-ilmu ghizaul qulub, maksudnya. Ilmu itu adalah makanan hati. Ie imbalan nyawe, ie imbalan roh. Jari khawatir lamun te ndeq imban, lamun te ndeq beng medarah nyawe roh seno, khawatir due telu empat jelo seminggu mati. Tiang doang ndeq beng medarah sejelo berbeda, tengok. Lapan. Due jelo berbeda. Telu jelo kram. Siap ke masjid mati di ruangan. Laguq tiang itu jasad, kok silaq pikiran nyawe roh teniki butuh imban, butuh makan. Makanan. Napi jari makanan? Kalimat-kalimat saq solah, zikir kuat-kuat, ie siq imban roh. Istighfar kuat-kuat, selawat kuat-kuat, tasbih kuat-kuat, ie jari imban nyawe. Adeq selamet. Sengaq lamun uwah araq tame nasehat, lamun uwah kuat berzikir, lamun uwah kuat istighfar leq dalem ati angen nyawe pelungguh tiang, maka akan menjadi wal misbahul basair, akan menjadi lentera leq dalem ati tiang pelungguh sami, bercahaya irup ati tiang pelungguh sami, terang benderang. Jelas terimaq nasehat. Jelas teperinget siq dengan. Jelas ndeq talo nanti jok dengan. Ini min tande ndeq butuh ati angen. Sai jaq moloq tie leq masjid tie unin daraq lo kene unin. Sai jaq ngaji tie tengah malam. Sai jaq ngaji hingge subuh tie benger kedoang entan aran dengan tedem. Sai suruq tedem hingge subuh. Lamun wah kalam Allah, firman Allah tebace hingge sembahyang subuh, masih araq manusie talo nate, masih manusie araq sakit ate, masih mele tenang idup, berarti ate wah butuh tolong, wah perlu. Musuh berat tak tedem hingge subuh lasing. Dengan hingge subuh ie bete anjuran siq baginda Nabi, perbanyak bace Al-Quran, perbanyak zikir hatta sampai tiru jelo. Oh, ini talo nate, baruq dengan batur ngaji. Terganggu. Ie tande syarat sebab ate senuah penuh, maka terimaq kesolahan. Siq kembe ampun penuh, ndeq mele dengah nasehat ulama. Sai-sai beng moloq ngaji tie unin sini. Astagfirullah. Laguq leq akhirat nike, Bapak, sayati zamanun min ummati yufirrul ulama wal fuqaha. Yang datang suatu zaman, mase ulama, manusie wangkah nendang ulama, manusie wangkah dengah nasehat ulama, manusie yang pelai leq ajaran ulama, ahli fikih, ahli ulama. Yang lebih pelai lemaq selapuq. Yang datang suatu masa zaman, leq akhir zaman lemaq, tuan guru ngeraos ndeq dengah. Para ahli fikih menyampaikan ini tidak boleh, ini tidak boleh, mutelanggar. Maka dia berharap dapat keberkahan umur. Lamun ulama ndeq mele dengah. Makanya oleh sebab nike pelungguh tiang silaq, nggih. Yang kerisaq diriq, ndeq tiniq tekerisaq siq dengan. Lemaq bete tiang, usah lemaq usah toaq Andi Hidayah, oh, niki. Celemiq bebe Andi Hidayah, ini bae Andi Hidayah, Andi itu boyaq. Nggih. Harus dipaksa untuk berubah, harus dipaksa untuk beribadah. Yang pernah tuh ni doa dengan ada yang saya berubah. Allahumma paksa. Balik, Ibu. Allahumma paksa. Bahasa Arab Indonesia tu. Wala tapaksa. La tabisa. Apa, Ibu? Allahumma paksa. Wala tapaksa. La tabisa. Nah. Lamun memang dipaksa ini, Bapak. Contoh, antuin sembahyang malam, kabut, karan duit sini teli, begegit begendang, idap, kai teli. Lamun-lamun paksa bangun tiang, ngonen-ngonen saq paksaan, siri molah, siri biasa menjadi terbiasa. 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 Patut dengan berada merokok, Bapak. Lain pemotor julu lalu boya. Belajar, paksa-paksa diri. Ngone-ngone makan-makan biasa, karena sudah bisa dan terbiasa. Oh, ndeq tao nganti, cari anak ndeq melai daripada nganti ngerokok ni. Luar biasa. Ndeq tadi batur kena alim, mak be aku hidayah, ade saq tolong hidayah kok berubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah endah ndeq terubah pelungguh tiang, insya Allah. Ndeq tebeng hidayah lamun ndeq araq ite iliq. Tuan guru masih ndeq mele, ndeq tao berubah. Maka tiang pelungguh sami tanamkan dalam diri kita ta'jilut taubah, segera memperbaiki diri, segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq kematian ndeq tao, tao. Araq yang ndeq mati, Bi? Hah? Araq yang ndeq mati? Kan iya, bahasa tukang talqin liro, bahasa talqin teperinget pelungguh tiang. Untuk dengan irup maupun dengan mati, talqin seno. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap dengan saq bernyawa, tiap-tiap dengan saq nguit, Ia ada, ia rasa saq aran mati. Lamun tuah mati terbujur kaku, badan ini sekubur tubuh ini. Yang dulunya disayang-sayang, dipoles-poles, yang dulunya dibangga-banggakan, dibersihkan setiap hari. Lamun tuah mati, edaq batur mele rapet. Padahal ape beden pelungguh tiang, pade tat masih bedoe mate kance dengan mati, pade tat masih bedoe erol, pade tat bawaq andang erol tendeq nandang atas. Pade tat masih bedoe biwih, gigi, belo, selapuq masih lengkap, laguq araq sekeq kurang, edaq nyawe, laguq antaq takut. Silaq, araq takut siq mati, ti. Maksud araq dengan takut, napi araq niki siq mayit? Lueq. Ini amaq sendiri ndeq takut. Amaq sendiri ndeq balik tangan jok kanan, mau betul ni. Astagfirullah. Anu amaq, amaq. Mun saq dengan, ndak ada masalah. Yaq berpisah, ya Allah. Kance harte kene yaq jauq, kance anak yaq berpisah, kance kepeng yaq berpisah, kance tanaq yaq berpisah. Iya, kamu pasti akan berpisah. Lalu datang bayangan yang kedua itu. Ya, dengan saja ke sakaratul maut niki datang bayangan kedua. Inget entar laeq girang hadir di pengajian. Cemooh, senyum, pelungguh tiang. Senyum. Inget laeq tem 60, 2000, laguq lontoh. Alhamdulillah. Senyum. Engat tah mauq besedekah, engat tah mauq silaturahmi, engat tah tulung batur, engat tah besedekah, berinfak, beramal jariah, selapuq pelungguh tiang senyum bahagia nike sesekarang, tersenyum. Laguq nike giliran saq bayoq, saq lengi dateng. Eleq ingatan pelungguh tiang nike sesekarang. Engat tah jemput nyambut batur. Mulai kerut alis sedih. Engat tah pokes ketujur batur. Engat tah bait sandal batur. Engat tah wah kurangi gulen batur mun jual lalu kurangi sesedut. Ya, sesedut kali sesedut. Ini jual gula, masya Allah. Payun bae parut mana-mana sesedut. Engat semua itu dateng, ingat sekarang, Ibu, mulai sedih, kerut alis. Bayangan pelungguh tiang mulai sedih, takut dengan kematian terus lamun dateng selapuq saling. Makanya apa kata Nabi? Man ahabba, sai-sai cinta. Man ahabballah, ahabballahu liqa'ah. Sai-sai cinta jok Deside Allah Ta'ala, maka Allah cinta bedait kance nie. Wa man karihallah, sai-sai benci bedait kance Deside Allah, karihallahu liqa'ah, ie tebenci bedait Deside Allah Ta'ala. Napi kene, nike saq dateng bayangan pelungguh tiang baruq tang saq solah, senyum bahagia pelungguh tiang, lueqan saq solah pegawean, alhamdulillah ya Allah, cabut nyawe ya Allah, siap ya mati ya Allah, wah lueq amal ya Allah, isiq menghadap kepada-Mu ya Allah. Senang pelungguh tiang senyum bahagia. Lamun-lamun bayoq pegawean side lueq dateng catetan. Pelungguh tiang semakin takut. Ya Allah, ndeq bani bedait, ya Allah. Ndeq bani bedait, lueq lalo salaq, lueq lalo dose bande. Maka pelungguh tiang takut dengan kematian, benci dengan kematian. Maka Allah akan benci dengan orang itu. Tapi kalau pelungguh tiang senang dengan kematian, ya Allah, alhamdulillah, catatan amal kelueq dateng dalem bayangan. Maka saya tidak sabar Engkau cabut nyawa saya, ya Allah. Malaikat Izrail, cabut nyawa saya. Saya tidak ingin sabar, saya tidak sabar bertemu denganmu, ya Allah. Karena saya sudah punya amal. Amal saya banyak, ya Allah. Maka senang pekayunan ati pelungguh tiang ketika dicabutnya. Itu yang kedua dateng nike sekarat. Saq ketelu yang dateng nike sekarat, ibu bapak nike nyangkut niki. Saq ketelu dateng, dateng malaikat Izrail pencabut nyawa. Masuk ke dalam rumahmu, tame jok dalem bale, ndeq permisi, ndeq salam. Lamun temui, lamun ndeq assalamualaikum, lamun ndeq permisi, ndeq ganggu, haram. Araq adab, ada etika, ada tata krama. Assalamualaikum, base bapak mule betemui. Mun ndeqman tejawab, ndeq celonong dangu. Mun ndeqman araq permisi atau izin, nah, tetapi isi itu, Mbak. Ndeq ganggu. Nah, lamun malaikat niki ndeq permisi. Kanggo nie ndeq permisi, nyelonong tame saq sini. Cuma jok Nabi doang laeq malaikat Izrail. Permisi julu. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Man fil kharij?" "Sai keluar?" "Ana malaikat Izrail ya Rasulullah." "Tiang malaikat Izrail pencabut nyawa ya Rasulullah." Permisi julu. Lamun maq izinang ketame ya Rasulullah, ya ketame. Lamun maq ndeq izinang ya Rasulullah, ndeq ketame. Permisi malaikat Izrail hanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun pelungguh tiang ini celonong tame ke dalem. Ie beli tutup sermin. Lamun solah mayit niki, dengan saq sekarat niki, lamun lueq amal ibadah, lueq pacu ngaji, sembahyang ibadah, maka akan menampakkan dirinya malaikat itu putih, harum, wangi, indah, gagah perkasa. Ie tenaq pelituq diri, Enget, gagah, sengeh, solah, putih pakaian. Lamun solah yaq cabut. Lamun bayoq dengan yaq cabut, ndeq piran beramal, maksiat banyak, tobat ndak bau, mabuk di mana-mana, pakaiannya terbuka, bosen tutulin berkeliaran. Apa-apa nyujung, apa-apa jok muri, ningkrek. Ndak mau tobat kepada Allah, ndak mau memperbaiki dirinya, maka malaikat datang, malaikat Izrail akan mewujud wajahnya, bentuknya bais, ibu bapak, menuambu, terus wajah lengi, menakutkan. Pokok lamun dengan lengi mun cabut siq malaikat Izrail, pencabut nyawa niki, pasti lengi tanah diri. Bas tunggu. Niki yang datang memang dikasih segala niki, Bapak. Yang itu kembe, itu kecabut. Maka mulai pelungguh tiang dicabut nyawanya, Masya Allah. Kalau tiang tidak hilap, Nabi Nuh lain. Eh, malaikat Izrail, coba aneh pengitan diri, mana tinggal saq cabut dengan lengi mulai tengah. Pegitaq coba. Nyingkir saq cabut dengan lengi, dengan maksiat, dengan berdosa bande, dengan mele tobat. Coba. Bersyukur diri. Ndeq tahan laut Nabi Nuh. Ndeq tahan engat, siq lengi. Siq takut tuh. Main, main, cobaan main, jadi pelajaran tiang kecil umat. Akhir, oke, yes, bahasa pelungguh tiang, bahasa Inggris. Nah, ya, aoq, bahasa pelungguh tiang ni. Memulai cabut dengan lengi siq malaikat Izrail. Mun tampaqang diri sugul, langsung panen toq dengan Nabi Nuh ndeq tahan. Pas bangun dari pingsannya Nabi Nuh, demen tuis Nabi Nuh, ini tuh, ini saq panen. Nabi, wahai malaikat Izrail, pencabut nyawa, andina iya hukuman siksa, iya cukup ya jadi hukuman siksa bagi manusia. Wah, cukup dia siq ruen baru ndeq tahan siq menakutkan siksa. Ndeqman azab kubur. Ndeqman azab padang mahsyar. Ndeqman azab akhirat. Baru nike sekarat, wah, begitulah rupanya siksaan-siksaan yang akan datang. Lamun tadi, Pak, mulai telurut nyawa ni. Mau kesakit, Masya Allah, dalam sebuah riwayat, kesakit dengan tercabut nyawa, terurut mele bawaq. Mau saq rurut-rurut, mantaq rurut-rurut. Benar, tamaq rurut tadengan, mau cabut jadi sekali. Apa lain dia salah hilang Nabi Musa. Wahai malaikat Izrail, coba cabut nyawa, kelaku betulah kemarin ini. Melihat idap dengan berembe, idap dengan sakit tercabut nyawa di sini. Lalu betulah kemarin. Cabut doang nani julu. Bareng kuah anu nyerang betulah. Berembe malaikat Izrail, siapa, Pak? Oh, munasah ya Nabi Musa, tengizin dulu Gusti Allah dulu. Meni-meni bahasa Nabi Musa, "Ya Allah, oh, silakan lakukan. Lakukan, petulah barang-barang dulu." Tentu mulai tercabut nyawa Nabi Musa. Ya, mulai tercabut nyawa Nabi Musa, pun nyurat buku. Betulah, betulah kita tahan sakit lalu. Maka betulah berbeda baru Nabi Musa. Wah, ndeq tao gambaran siq uni, ndeq tao sebut siq kate-kate. Yang jelas, kesakitan maraq idap. Yaq kumpameang, yaq contohang, siq ruen kesakitan. Maraq ruen bembeq saq masih irup, mu telukiq lindung. Tekelupas lindung dalam keadaan masih irup. Mun teguluq leq atas api saq panas, besi saq panas. Bayangkan kulit ndeq naraq lendong, isi doang tepeles leq atas besi baja saq panas. Ndeqman kesakit saq telukiq dengan masih irup. Ndeqman kesakit saq tepalas leq atas besi. Napi base malaikat Izrail, Nabi Musa, paling aneh dan cabut, dia baru paling aneh dan cabut. Oh, ie paling adeq, ie paling adeq. Laguq lamun pelungguh tiang kuat beramal, kuat berselawat, kuat istighfar, kuat ngaji, ikhlas pelungguh tiang dalam beramal, beribadah, maka ie tecabut, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Dalam keadaan maraq tepung saq araq leq atas bumi. Ndeq berida, ndeq berbekas. Lamun tepacu, Bapak. Makanya pantes dengan nike sekarang ibu bapak terpontang-panting bace naik kepiting kepoah, mate meler elaq sugul. Siq sakit saq aran sakaratul wajib tiada itu, wajib. Nah, yang pokok baru saya nikmati di. Lebih-lebih belum dia lingsir doang niki kena. Mujur bau sampai lemaq. Laguq mudah-mudahan gitu, oh. Umur puase kali sedaq. Insyaallah, ndeq salaq jelo Senin Selase antare niki, wah. Ndeq puase. Mudahan sebut bedait sampai umur. Agak ada tahun baru. Timaq Jawa lueq rencane lemaq bulan puase, berencane tinggi rencane lemaq bulan puase, jaq aku lalo endeng Ambon, jaq terus semeton, betul nomor udara, sikap piaq polek. Oh, lemaq puase, jaq aku lalo endeng nyiur, tuh, lauk sikap piaq santen polek. Selapuq ni rencane pelungguh tiang, mudah-mudahan saq bedait. Amin. Sengaq lueq dengan mati, lueq dengan julu mati, melet bedait ke bulan puase, laguq ndeqman bau tuq umur. Silaq, leq niki ndeq bilang jelo, siaq dengan mati. Bilang jelo. Pelungguh hanya sekedar menunggu timing, menunggu waktu. Piran taoq bebek giliran. Oh, silaq mangkinan bareng-bareng betobat. Nggih, kene-kene sembahyang tobat. Nggih, ie care bertobat. Biase ndeq cukup siq istighfar, turut ngisi sembahyang taubat. Usolli sunnatat taubati rak'ataini lillah. Aku sembahyang sunat taubat due rakaat lillah ta'ala. Allahu Akbar. Sengaq berembe-rembe kebeleq dose, ibu bapak. Jangankan kebeleq langit bumi, kebeleq lamun tulus tulak taubat ojok Deside Allah Taala, taubatan nasuha. Ya pun abadian di Al-Quran aran nasuha lain. Nggih. Ya ayyuhalladzina amanu. Apa katanya dalam Al-Quran itu? Lupa saya. Nggih. Yang penting diabadikan dalam Al-Quran, araq aran nasuha, enggaq pegawean lain, lalo kali kubur dengan. Lalo bait kain kapah. Ni jaq merendeng bolong itu dengan mati uni. Demen araq dengan mati milu lalo betukaq nie laguq to pinggir-pinggir taoq. Antanduq nembe taoq kubur habar betukaq. Bareng demen sepi dengan demen malem, jauq linggis, jauq tambahan, lalo kuruk kubur saq baruq betukaq. Bait kain kapah. Mun pesoq, mun bersih, juaq. Mun pelondang dengan di dalem. Menu doang pegawean nasuha ni. Entong naraq dengan mati, bilang jelo dengan mati, ni tao dia hadir, nyerang dia betanduk kubur senu bae. Mun singkat cerite, jamaah akhir waktu, bedait mu araq dengan napi aran niki mati, mun lalo, mun tanduk. Mun makan-makan bukaq kubur kemalam, mun saq mati niki dedare ting-ting. Nggih. Lamun bebalu jaq tas-tas. Tas-tas aran Bapak. Lamun dedare ting-ting. Lamun dedare bebalu tas-tas. Ndeq entan selain keuna. Mun Nabi mun eaq ndeq meno buka, tegoda siq setan. Bos. Ketunah ie, enti ie mati dedare tie. Segera kain kapang doang bait. Ie dedare tie, ie no goreng-goreng. Ie ting-ting tie. Ndeq entas tang. Melengo. Nasuari. Tao tentu ie dedare. Tunah ie mati dedare. Akhir mun zinaan, mun gawean, mun berzina kance mayit niki. Bayangkan, enggak pur lalo bait kain kapan dengan, maliq zina dengan wah mati, mun berembe ruen dose ba. Mun langsung tuis, tures mayit niki. Mun tinjot kebelas, sugul lemaq kenyaten. Tumben adait mayit tuis. Apu ni mayit niki ngeraos, kemai angen marang semeton, kemai angen marang kakaq, saq pesedaq, saq pesuci. Napi aran niki penajis. Oneq aku nu solah, tepandi siq keluarge gua bersih. Solah tesalaq. Solah tak tebungkus. Mau kemai angen side semeton kakaq saq solah, ie ndeq tu penajis, ie ndeq tu pekotori, wah aku ndeq semel tipaq Deside Allah. Ulih negare niki ngeraos tui. Mun ie suruh setinjot kemelas lalo beleq kodeq takut, mun langsung perjadian saat itu dia ingin kembali kepada Allah. Nah, suruh niki menyesal, mele betobat, mele pacu, mele tebus ruen kesalahan. Makanya timaq menurun kepada taubat nasuha niki, laguq gara-gara setulus tulak leq Deside Allah Taala teterima taubat. Ia pun tersebut namanya taubatan nasuha. Apalagi saq pelungguh tiang niki. Laguq dendeq remehang dose kodeq mah. Dendeq remehang dose, tetep pelungguh tiang berusaha untuk bertaubat setiap hari, bertaubat setiap hari. Hingga semakin istighfar. Ya Allah, mbe kedoyan dose koneq sejelo saq pahale ke bedose kedoyan, pahale ke bedose kedoyan. Ya Allah, adeq dose kedoyan, ya Allah, saya kembali padamu pada malam ini, ya Allah. Saya bertaubat kepadamu, ya Allah. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Perbanyak kalimat istighfar, kemudian diiringi dengan sholat taubat. Insya Allah, pelungguh tiang akan dimuliakan oleh Allah. Amin ya rabbal. Saq paling penting mangkin, saq perlu pelungguh tiang persiapan adalah semangat pelungguh tiang untuk menghadapi bulan suci Ramadan dengan cara memperbanyak, memperkuat, mempertinggikan, menapi teparan. Memperbaharui iman pelungguh tiang, petulak iman tadi siri kuat. Lamun tuah beriman kuat, Bapak Ibu, iman temantep. Dendeq nah sejelo, dan tetep perintah sembahyang, perintah puase. Siq Allah Taala, ndeq tebeng medaran, ndeq tebeng ngendeng, ndeq kanggo tindoq, kance senine semame, maq lain-lain nu jebot-jebot. Telarang doang nafsu harus seno, telarang. Dendeq nah sejelo lamun iman tekuat, telu jelo tetep perintah siq Allah Taala sanggup. Lamun iman tekuat. Saya nganten deh, pelungguh tiang yakin bahwa perintah puase dateng leq Deside Allah. Ndeq presiden perintah timuq Bapak. Ndeq gubernur, ndeq bupati, ndeq camat. Ini datang perintah dari Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niki perintah Deside Allah. Lamun yakin niki dateng leq Deside Allah, maka gaweq perintah puase seno dengan sepenuh hati, dengan keyakinan, dengan ikhlas, dengan sabar, karena kita tahu bahwa itu perintah datang dari Allah, bukan dari presiden. Nah, lamun iman tuah mantap ibu bapak, pasti dia lemaq puas. Ikhlas, sabar, pelungguh tiang. Ini perintah dari Allah. Ini perintah leq Neneq, perintah saq piaq ite, perintah saq cipta ite, perintah saq piaq dunia alam, perintah saq piaq langit udara. Allah Ta'ala saq paling berkuasa, saq paling tinggi, paling agung, maka pelungguh tiang mantapkan iman, insya Allah puasa akan kita jalani dengan ikhlas. Ni ndeq kanggo ni puasa saq meni-meni, ndeq kanggo pelungguh tiang hindari. Ndeq kanggo meni leq puasa, mun hindari. Niki cara pelungguh tiang ikhlas. Lamun enggak masih puasa, pade entan saja ndeqman puasa, kance puasa jaq. Oh, rugi. Mbe kene, aiq puasa, bepeh-peh, betinju. Lemes, leor-leor, tekelip siq angin, mele rebaq. Ye kembe rebaq, puasa. Mesaq-mesaq amal ibadah, puasa, pegawean saq ndeq langsung tesebutang berembe kebeleq pahale. Puasa no untukku, kata Allah. Puasa no untuk aku, dan aku yang balas due balasan. Terahasiaq side-side Allah Taala. Nah, ya pun puasa niki, aku bapak, luar biasa. Jaga perkara-perkara yang dapat menghilangkan puasa. Araq batalang puasa, araq batalang pahale. Ini endeng-endeng niki. Nah, ie kene tengaji. Persiapan diri temakin. Al-istiqbalul Ramadan, untuk menyambut bulan suci Ramadan. Apa yang perlu kita persiapkan baru? Iman. Saq kedue adalah ilmu. Ngaji. Embe batesan dengan kanggo, embe batesan ndeq kanggo bulan puasa, embe sunah, embe wajib, embe batal, embe saq batalang pahale puasa. Wajib hukum tetaoq. Ie pun tao jagaq puasa telemaq dengan solah. Lamun te ndeq ngaji, lamun ndeq tao ilmu, gampang tejait puasa, gampang pahale telang. Laguq mangkin karena uwah tengaji, persiapan jagaq lime perkare lemaq bulan suci Ramadan, lamun mele puase solah, sehingga pantes tiang pelungguh sami disebut merayakan Idul Fitri. Bede Idul Fitri kance Lebaran, Pak. Bede. Lamun Lebaran, sai-sai kanggo milu. Yaq puase, yaq ndeq kanggo jok masjid. Lamun Lebaran. Lamun Idul Fitri, tidak semua orang mendapatkan Idul Fitri. Kembali kepada fitrah yang suci dengan Idul Fitri. Kembali kepada fitrah yang bersih. Kembali kepada ampunan, bersih dose badan, ampuni side-side Allah karena berhasil melaksanakan puasa. Ndeq selapuq dengan mauq laguq. Ie pun kene ndeq tao selapuq dengan Idul Fitri, laguq lamun Lebaran ndeq tao milu selapuq. Idul Fitri kene tulak mauq ampunan, bersih. Maraq kanak kodeq saq nani tetiangang kelahiran siq inaq, ie entan bersih pelungguh tiang lemaq leq bulan suci Ramadan, nike saq Idul Fitri, ie pun dengan Idul Fitri, tulak pelungguh tiang leq kebersihan, suci pelungguh tiang. Laguq ndeq selapuq mauq. Araq dengan saq ndeq teampuni dose bulan puase. Siapa? Di antaranya orang-orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Ya, jaga ibu bapak, jaga. Saq pertame, terakhir. Saq ndeq gaweq, kanggo gaweq pelungguh tiang leq bulan suci Ramadan, hindari saq batalang pahale puase, lain batal puase kance batal pahale. Lamun batal pahale, sah hukum puase, laguq endah bangun. Mauq melapah ndeq melet nginep. Lamun batal puase, wajib mengkada. Lamun puase batal. Apalagi masih ngaji, Bapak. Ndeqman bayar kiparat. Ndeqman bayar dende. Lamun sengaje jahit. Ya, laguq lamun adeq ndeq kan, adeq ndeq sengaje, misal karena sakit di pertengahan hari, sakit pelungguh tiang saq luar biase, tak sakit, harus semakin lemoaq, harus bedarah, maka di situ diperbolehkan pelungguh tiang lemaq laguq taoq atau musafir. Atau nike betiang. Laguq lamun pahale, sah hukum puase, laguq pahale endah galang bedah leq beru. paling lelah betinju ndaraq upah. Siapa yang hilang pahalanya? Pertama adalah al-ghibatu. Ndeq batu nu. Al-ghibatu dengan saq bukaq aib batur. Dengan saq girang meraos dengan. Ape ni? Inaq tie kancil kui anu bederek sembahyang terawih ni. Sambil inaq saq tie no, inaq anu no. Terus, mulai tu bercerita di batur-batur ni lain, dia begosip ni kena risa. Iya, kecil bederek dia biar sembahyang terawih. Ya Allah, pas sujud, embu, kemabu gelabah ngengok, muni buka dengar. Iya, tetu lah sing ustaz, sing saq tetu, ampun orang gibah. Lamun dia tetu, ya Rafi. Dekat. Telang pahala ni. Anu dia jauh, wah, nemu tadi. Mungkin tak tahu, tahu dia bakal dengar, mempokes ketujuh dengan dia nyengat-nyengat. Astagfirullahaladzim. Pokok setiap kejelekan dengan membuka, kekurangan dengan membuka, ini tempat umum ngobrol dengan itu namanya gibah. Apapun tambah ajak jamaah laki jamaah bini. An sekediq tambah ajak telah pahala. Bahkan misal mangkin ketentuan, mbe mulai semeton, ndeq naraq, muni padahal lamun ngawis. Girang teketuan ke? Mbe mulai inaq tie, ndeq naraq. Padahal lalu mah. Ndeq naraq muni bejawaban lalu ngawis, batal pahala puase telah. Hah? Mau lupa, ya ulang. Oh, maaf, maaf, baru salah tu ya, lain sebenarnya. Laguq jujur doang paling solah. Bahkan anin tukul kena buk sedih lurus. Tukul ngobrol-ngobrol. Nike kembe te pade semeton, ndeq naraq, padahal nike ngeraos. Berarti ajak. Ini berarti ajak. Makanya hindari berdusta di bulan suci Ramadan. Lamun tejujur di bulan suci Ramadan, ikhlas sabar di bulan jujur di bulan suci Ramadan, insya Allah solah puase. Saq kedue, an-namimah. Namimah adu, adu domba. Adu domba. Pelituk-pelitik uni aran adu domba. Meni ni tekene baru singgung. Macem muni mah tekene pokok saq panas dengan isi. Padahal ni mah muni menuni dengan. Malik dia jok itu. Tu bisa domba ni mau ni betatang sini tu baru. Mbe saq entan, pokok begeladukan dengan, pokok terjadi peperangan, pesiaan, ie entan adu dengan, ie aran bekombor. Adu domba. Itu saq ketelu ndeq kanggo. Saq keempat, saq ndeq kanggo gaweq adalah sumpah palsu. Lillahi ta'ala. Ndeq kuat. Padahal mah. Kira pemain kalimat lillahi ta'ala. Saq keempat, saq kelime, terakhir. Saq bau petelang pahale puase lemaq pelungguh tiang adalah dengan-dengan saq wa nazrul syahwat, bisyahwat. Dengan saq memandang isiq syahwat, isiq nafsu. Tentang bulan puase lalu jok eaq kokoh. Muaraq balu nike mandi. Mengintip, dia lembut terus. Timbang dari Allah, bahasa beliau mubazir. Begini, Bapak. Bulan puase, mun pelungguh tiang nike puase, jamaah lagi, mun balu enges solah tas-tas seno. Mula lu, mandi ngecok, jok, kukuh, kebon. Berembe, mun apa-apa, lu balu tie, coba ente main. Bulan puase. Ain jaq ndeq melalu sentuh, ain jaq ndeq melalu gawe. Laguq melengu mele jaoq, kerempung tereng, mutahe apa-apa nomor. Bae nafsu, telah pahala puasa, laguq ndeq batal puasa, ndeq wajib kan? Ada. Laguq pahala ndeq mau dapat tenang. Ya? Atau ndeq aku bantu ada jauh lain, ku dengar balik. Senina tu gede. Berembe jangatan senina tiba-tiba. Nani nikah mani, ya pun jamaah bini. Pun bulan puasa dede seksi lalo. Hingga puasa masih semilih-milih pakaian julu semama. Mubareng nendang semama lain angan ambu. Pun benafsu semama dengan senina sama nunggal lontar, telah pahala puasa bapak. Seduaan. Itu saya ingat, no? Itu saya nafsu. Ya, pun bau, ya. Araq ustaz. Kanggo begoreng-goreng, base jaq. Begoreng saq berembe jarang tegel meni-meni. Laguq nguntian jaq. Alangkah hindari terus begoreng-goreng tu, bareng ndeq tahan kena. Menyala bareng tidak tahan. Ya? Bin masih baru. Ya ampun, kurang solah, berani masih puasa. Ya? Ya ampun, kurang solah, pengantin masih puasa. Kembe kurang solah dalam artian bukan tiang yang memaksudkan yang lain, laguq kurang solah laut tindakan soal masih baru. Masih nyiker rakyat ndeq, milih tunggal doang, kena motor. Jari jaga pandangan, dendeq sampai menimbulkan hawa nafsu, hawa syahwat, lungguh tiang lamun bulan puasa. Tekan namengat masih lagu melengu. Tekan mau penuh, dah meni menghayal, lagu buit. Bebalu bini kan. Tembok kandang, teken anak, lagu buit bebalu si bayangan. Padahal pahala masih jangan setekan mulai. Atau pelungguh bapak nyingkem pading sapi kau. Monggola, baik kau sendiri. Makan-makan tu apa-apa linggola butae. Nyalah telah pahala dua. Puasa. Makanya jaga ibu bapak, dendeq aja, dendeq lecik, dendeq adu domba, dendeq girang ngomporin, ngomporin, pelituk-pelituk uni, ikut-ikut campur. Nggih, saq ketelu, dendeq girang besumpah-besumpah, main-main sumpah palsu. Lillahi ta'ala, ndeq kuah, padahal luah. Billahi wallahi ndeq kuah, padahal luah. Araq acara ente inaq, mending tekedua si tetangge. Dinaraq semeton, padahal araq. Timaq jaq kali setopek, laguq girang gede araq. Araq laguq setopek, kalau semeton didik kena diaraq. Oh, tetu ndeq naraq, tidak cara ini naraq ini. Kira bersumpah baru? Palsu. Maka telah pahala dan hindari dendeq baik memandang sesuatu yang tidak baik dengan nafsu syahwat. Bareh kemalem temboyaq. Jemaah laki mun ndeq tahan lalo kemalem tersambang. Nggih. Ya. Oh, ya sing bebuke bahasa. Kanggo buka puasa si senine laguq dengan syarat ndaraq aiq, ndaraq nasi, ndaraq roti, ndaraq kurma, wah ndaraq sama sekali makanan, apa nasi ndaraq. Kosong sama sekali, baru nyablek si senine. Kanggo buka si senine. Laguq segelah ndaraq angen apa? Ndaraq angen. Mau sejelo-jelo lapah lemes. Mau iya si macamnya ndaraq angen. Sekarang atau berangan Bapak Ibu, lapah darah. Laguq ndeq mungkin, ndeq mungkin ya terjadi ndeq araq nasi, ndeq araq mane-mane kerepek, mane-mane ambo. Kecuali lamun ndaraq nu selapuq jaq nyablek bae. Nyablek. Pikir ane nyablek. Capek terus. Nggih, sampun niki matur tiang. Ya. Karena nanti dia ini udah berlaku semampu di rumah. Jamaah ini, lamun melet semamam, haram hukum dengan ini tolak semamam. Angkat pelungguh masih nanti yang darah. Hah? Pantun paneka soal. Iya sih bareng-bareng. Niki hindari sabar lima. Mu persiapan diri si iman, pemantap iman, ilmu pengetahuan, jaga kesehatan awak kemudian, jaga sehat, jaga sehat jasmani, gedang-gedang olahragaan ini lemes dan puasa. Berajah puasa sunat Senin Kemis. Ande tadi wah biasa. Baik puasa sunat jelo Senin. Mangkin jelo Senin ini. Lemaq Kemis berajah puasa jelo Senin. Puasa jelo Kemis dalam hal untuk apa? Berniat nurut tiang puasa sunat Kemis untuk melatih diri adeq dendeq tinju lemaq kedait bulan suci. Saya nggak setahun-tahun di rumah belajar puasa sunat. Makan-makan tanggal 1 Ramadan, lemes, PPP, elor, mengeritik. Soal tumben puasa baru jelo nu, iya pun lemes. Lagu-lagu dah terbiasa dah. Silaq jelo pertama kan, mulai lidah ini. Mun puasa. Jelo pertama kan lemes, santer beda. Munah kedua, ketelu, keempat, yang biasa ni. Kenapa? Karena sudah terbiasa. Sabar atur, sabar. Allahumma paksa, wala tapaksa, la tabi. Bisa, sampai lagi dia mempertiangin kurang lebih kurang ampun, beribu ampun. Mudah-mudahan araq barokah manfaat. Kalau ampurayan tiang baru lupa. Lupa. Lupa, niki kebetulan tiang sampun berbicara sama Dani panitia, Dani RT, Dani Kadus, nggih. Kadus pelungguh tiang tenang. Kadus pelungguh tiang sampun tiang izin sama beliau-beliau niki. Nggih. Tiang insya Allah akan bangun napi aran niki musala. Musala untuk yayasan pelungguh tiang ke Bali. Nggih. Mu ande araq berhajat jamaah saq bedoe rezeki lebih pari. Nggih, Pak, pari. Mane-mane araq sebutir, sebiwi. Ande naraq. Nini bukan paksaan. Tapi tiang mengajak pelungguh sami untuk beramal. Iya jadi amal jariah. Nggih, ibarat-ibarat beramal jariah, lemaq tu di akhirat tao dah. Dan dia nak meleset, lamun mah nyumbang ke majelis masjid musala. Nggih, lamun mah nyumbang, pasti dia dait lemaq tu akhirat. Mane-mane senggem laguq karung sitakan. Hah? Pekayunan. Pokok dedek kelepuk doang. Kayunan. Dan siapapun itu, kita tidak memaksa, saq berhajat, saq nenten berhajat, mane-mane tiang ada isi Ustaz tidak beras, ya Allah, mudah-mudahan satu tiga lancar. Niki pun doa luar biasa. Atau dia tahu kedua, mane-mane pikiran. Pikiran. Meni, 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 bahasa mikir, ini termasuk sedekah. Amal jariah. Nggih, mudah-mudahan sah. Araq tenasipang, pelungguh tiang, bareng-bareng membangun agama Allah, bareng-bareng beramal soleh, adeq naraq jari sangun, lemaq tu dalam kubur. Bina sampat si kayu jati, manuk tukung araq seperina. Bina amal si gati-gati, dalam kubur tao terima. Dan dia nak tiwal selapuq, ruan amal jariah, saq besedekah si kupi, saq besedekah si aiq, ikhlas ridho pelungguh tiang, apalagi maq besedekah si kepeng benang, pari beras, gabah, apapun bentuknya, pasti dia dait lemaq tu akhir. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki dewek atur tiang, kurang lebihnya mohon maaf, napi saq tiang sampeang, lamun araq tutur hilap bahase saq ndeq solah leq pekayunan ati pelungguh tiang, tiang tunas ampure, beribu ampure maaf. Nggih, mohon maaf lahir dan batin. Adeq sebersih tame jok bulan suci Ramadan, kita saling maaf memaaf, maaf memaafkan. Ya, maafan, Ibu. Dengan lain kenah tame leq kebon tengaq seni, sage araq salaq tutur base, araq batur tersinggung, araq sakit tangan, nggih. Jadi pribadi tiang, tiang minta maaf dengan sebesar-besarnya. Muq sampun niki dewek atur tiang. Kurang lebihnya mohon maaf, mudah-mudahan ada manfaat barokah. Lamun araq jaq tiang sampeang, wabil khusus tipaq pribadi dewek, tipaq pelungguh sami selapuq saq hadir niki, daweg lemaq yang ngaji malik di doa seneh. Model di Ahad seneh. Kali sekali, insyaallah. Laguq lamun puase jelo Seneh, berbeda dua. Mengaji. Tetep ngaji bulan, Masya Allah, luar biasa. Ngaji sekali bulan suci Ramadan, pade gelem ngaji siu kali. Siu kali, Masya Allah. Tetep ngaji bulan. Ulama cerita batur, teh terlalu ngaji, meni kebeli pahala dengan ngaji. Bulan suci, sekali ngaji pade gelem ngaji siu kali. Siu kali. Oh, pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, saling cerita, saling girang, berilah doa sekeq dengan, milih dengan seno, mauq due pahala. Lamun ndeq milih, mauq Yang penting dua penting. Itu pun namanya dakwah, mengajak orang untuk berbuat baik. Nggih, sampun niki, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.